gruntach gminnych, czyli prawie 300 metrów, bo były to tereny własności gminy, więc było łatwo to wykonać. Natomiast w przyszłym roku chcielibyśmy już połączyć się do tego parkingu, który w tej chwili realizujemy i mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. Niebawem, bo 27 będzie również przekazanie budowy pierwszego odcinka nad ulicą, nad promenady nad Gajem Świętopełka. Na drugi rok również już przygotowujemy się do realizacji drugiego zadania, także jezioro klasztorne małe będzie można praktycznie objechać, obiegnąć, obejść w każdy sposób cywilizowany, więc myślę, że to będzie rzecz bardzo fajna. Natomiast chcę powiedzieć, że całość ścieżek rowerowych w mieście w czerwcu, bo taki mamy umowę z wykonawcami, którzy w tej chwili robią, ilość tych wszystkich ścieżek osiągnie na terenie miasta 18 km. To ogromna ilość, więc będzie można rozwinąć kulturę fizyczną. Nie tylko z kijkami, nie tylko za chłopakiem i z chłopakiem, tak? Czy z dziewczyną, ale również i myślę, że coś dla zdrowia. Chciałem wykonawcy za sprawność, bo pogoda jest taka, jaka jest. W tym roku wyjątkowe były to pogody. Takich deszczowych dni nie było już od wielu lat, jak to mówią najstarsi Kaszubi, nie pamiętają. I niechaj ten kaszubski miś Bruno przypomina ten świąteczny okres, że udało nam się wykonać ten wspaniały odcinek promenady. Bardzo dziękuję. Dziękujemy również. Mam nadzieję, że Polecamy się. tak jest, właśnie mam nadzieję, że będziecie częściej stawali do... Panie wojewodo, chodź pan jeszcze tu do nas dołącz. Teraz gadać.